En ik bedoel, hoe kom ik gebeur het met mij? Ek kan dat. Ja. Hier kry ek die geleentheid om Kaap te gaan. En wie sê, wie gee my die geleentheid? God gee my die geleentheid. Ja. Welkom by die Visserman Getuienis. Ons is nou hier saam met 'n boetjie. Boetjie Arendse. Barends. Een boetjie Barends. Ek dink aan nou Arendse, ek kan nou nie visie. Maar ek het ook al hier geskryf om boetjie. As 'n boetjie gewoon net vir ons om boetjie se regte naam. Johnny William Barends. Johnny Williams. William Barends. William Barends. Ja. So op zo'n manier dan weet ik zomaar die namen ook en zo. Ja, Maar ja. ons is net hier vandaag een beetje om te gesels samen met Boetjie. Hoe waar nou Boetjie kom en ik ken nou Boetjie persoonlijk als het nog alles opzom. Als hij nette man. Ik zoals ik vandaag is het weet ik eigenlijk niks. Ja. Maar nou wil je wat ik voorin weet. Ja, ik ik wil voorheen wie ik wil van die nette man, maar dat is maar nou al wat ik ken. Dus want ik heb gewerkt voor Gamio. Ik heb gewerkt samen met die andere meneer Barends. Kom, als een boetjie altijd in ring wil. Een boetjie zijn origin, ik kan maar zo zeggen. Als een boetjie altijd... Nee, moet niet. Ik was ook daar van koop. De groot raken, in koop groot raak. En de voorouders van die mensen, ons ouders, daar betekent die waar die boeren nou die plekken heeft. Ja. Daar had ons voorouders, daar was niks, nee, daar had niet gratis geweest. Zo, een Steenbergskoof was een boetjie nou geweest. Ja. Boetjie nou daar naam genoemd, Tella. Dat is ook al geboren toen die tijd. Ja, Tellas, daar hadden we net beginnen, net voor in net beginnen daar zo, die Tella geboren. Tella is nou een boetjie zijn oudste dochter. Ja. Oké. Hij was Tellas in die 60 geboren, Tella met hem erin, onderkant 6 geweest. Want hij zijn op de school gegaan, wat ik hij net beginnen. Dus dat moet zo 22, 23 is. 1900 jaar. Shit. 1973. Ja. Nou, als we zomaar nou steeds daar in gaan, dat ik hier schreef, zo waar je die nette nou eindelijk die passie voor dit in koop begin? Maar niet wat die mensen het net te raad. Kleinskijk is net te raad. Maar ik weet niet wie dat. Dat de mensen moeten dan net gewoonlijk net geprobeerd naar de bafvisser krijgen. Ja. Klein neekjes raad. Maar nou wat diep man inkomt door ons daar op hier pak. Grote raaskeren zo, 60 ton, 40 ton skeren. Maar toen PG Wolmarans, de company nou kwam, die naam was zo geweest en die naam was Jensen. Jensen. Die van ons Jensen, ja. Oké. En toen, Umsoli, zie je die Umsoli kennen, Megis en broer, daar Megis en broer en een ander broer, daar zie. Dan had die twee, en dan die twee neefs, en eindelijk twee broers. En dat was neefs geweest. Oké. Toen, vooral Boet, ook weer al zien, Boet, die zit nou een jobbie voor ons uitgebracht. Wat is het, vrijwel, wat is het daar? Zit ook niet meer daar, we zien die jongens ook net werkers. Maar ik weet niet hoe we net te maken, maar ik wil goed eindelijk net. Ja. Zeiden, oh, die gaan we naar koffers kon helpen. Zeg maar, ik wil niet net en je kan goed, maar ik kan nog niet net. Zeiden die maar niet al jong, die groba. Toen is vroeger nog niet net beginnen, kon die schippen daar. Schippers zeggen we maar, die net trekt met die zo'n dieren, die trekt de haatdier. Dus Dier, meaning? hij schief. Een schip. Ja. Oké. En toen maakte ik nog die naden los. Toen miet ik het nog uit. Dus ga ik nog wat die ons zei, Jensen. Die van de Jensen. Zeg maar, die net nog zo, die zo. Tel ik nog aan juni. Aan juni 68, misschien 60. Ja. Zeg, die toch uit, die kan maar voor vrouw is. Dat zeg ik niet, leer ik nog weer met jou dan. Toen ik nog niet net, ik tel gewoon een massies af. Zeg maar, je video op de tele, zeg maar. Dat is makkelijk, gewoon zo op zo. Weet je waarom moet ik tellen? En ze die worden dat ze die touwtjes aan. We zijn nou klaar aan tellen toen. Weet ik nog niet. Zie ik maar niet, dat ik kan typen aan de andere kant. Maar
Het was meer master ook. Ja, meer master. Die master is gelijk, maar die net is, dan is die reg. Die massie is even groter. Wow. Hoe de uit die foto gaat, ek nou wat die man sê, maar die sê het nog so en so. Sê gentleman, jong, ek kan nie, die dik van net af nie. Ek was jou sê, ek kan bekoop, maar ek kan nie net maak nie. Ja. Nou ja, toe ek maar nou sê, uitgepieker, kyk in die kop, die boelijn, daar by die band, hoe die geruig is, en oorlog kyk ek hoe die geruig is, en toe, in die midden, en toe, sit ek nou daar net by, dat ek net nou leek kom, toe, typer ek een stukkie af, en ek weet meer aarde toe, so moet ek nog een hele paar, baie van die mense al dood het, wat onder my gewerk het, ek weer geleer het. Wauw. Daar, Maar daar is hoe het begin het. ek Daai- begin het, ja, ja, so- netbak. So moet ek het geboet by die huis, ons nou die koof en so. Daarom net, en gaan doen net. En toe kom Maar daar ek moet nog een werk ook. Maar nou, dat is nou tijdelijk. Als ik nou niks zit op te doen bij de huis. Als ik nou van die zee afkom, dan moet mijn maat de broer maar nou net. Ja. Daarom net en goed als de mensen. Nou, leer ik ook maar zo. Kijk hoe die oma maakt en hoe later, dan vat ik ook een naam. Ik maar zo. Ja, ik kan het zo. Daai was in die 1970s. Ja, die 70 ja. Dan was dit nou, dat was hierdie company, wat was die company se naam? PJ Wolmerans. PJ Wolmerans. Ja. Was dit in die koof of? Nee, maar daar bij die koop, daar bij die jetty, daar was die stoertje geweest wat die nette in is. Ja. Daar was het geweest. En hij die goed die niet. Die postkantoor daar aan mijn hoek, Ja, daar bij die winkel, by die winkel. Ja. daar de hier blij. En hij is net langer zijn niet, daar de hier blij. Ja. Maar ons het nou gegaan na die nette toe en moet ek het nou gepraat van as die ouens uit die see kom, Ja. dan die ouens was nou aan die nette kom werk. Ek sien Nee, dit ook maar vandag. hij deed toen die mensen moeten nou seizoen gehad, maar die nette helemaal afgetrekken. Ja. Toen die mensen zijn in van september of in van augustus, en die trollen dan ook klaar of trol. Dan trekken we nette af, dan wordt die nette hier gegaan. Dat kan zo recht gemaakt wie voor volgend jaar. Ja. Het was nou onlang dat die mensen zo helemaal hier werken. Tot Die Desember Decembermaand, maand. ja. Oh, okay. Maar Daar hij leer was jy het nog iets een niets. seizoen geweest. Hij was het nog een seizoen geweest. Ja. Maar die nieuwe pas kan volvangen, maar ook is ook. Die pas moet nou begroeid dat die weer volgend jaar. Die lijkt die mensen gemakkelijk lekker pas gevangen. Yes. Maar nou niet goed skeden gehad en goed netten niet. Wow. Zo, Die rede, ekskuus tog om die rede hoekom ek nou daarvan gepraat het is te laat van die dan, ik zit hier zo zaag. Sorry, so nie sê moet ek ik kijk prentjies. so ja, sy kan maar aansit as sy wil. Oh, Nee, die rede hoekom ek nou daar gevra het as die ouens nou terugkom, want is nou in die 1970s, ja. die 1970s, soos Ja, ek hoor toen ik mense begin sê. van 70, ja. So was 'n boetjie van die manne wat dan van die see af gekom het. Nee, ik heb op die wal gewerkt. So 'n boetjie het hy Nog een kennis gehad. van- nog nie kennis gehad van net hoe as 'n boetjie nog niks gehad het om te Nee. doen. Maar toen daarna, voor ik nou die netter werk, heb ik weer Weespunt getrokken bij Stedelijk, bij Boet. Maar toen ik daar helemaal nou voorbij is, en toen gaat het nog netter werk. Ja. Toen ik toen geleerd. Voor mijzelf. Yes. Maar dat is meer geleerd. Ja. Want ek hoor hoe sê 'n boetjie ek het toe maar nou self gekyk toe die masse nie by mekaar pas nie. Pas, ja. Het ek self gekyk by die kragklyn en by die wat. Ja, die wat- moet maar wat nou is die kijken om masse? zeker te maken, ja. En Jensen kon toe nou nie. Nee, hij weet niks. Hy weet toe nog niks. Hy verkoop net. Ja, hij verkoopt So net. wat vir my sê is 'n boetjie sit in 'n posisie toe waar daar eintlik finansies is vir hierdie tipe ding. Maar van die ander kant af, Ja. maar boetjie het die skill Ja. wat 'n boetjie aangeleer het. Geleerd door mijzelf, ja. Ja, so maar okay, wil 'n boetjie vir ons 'n bietjie uitbrei oor 'n boetjie se setting? Zie je? Ja. Maar het is maar moeilijk gegaan uit dit. Ik kon steeds aan het werk. Toen die mensen maar nog iets zo in dit had. Ja. Net zo deed dit. Toen had ik toen aan een goeie opvang. Die buitenkant zou daarna op die 1000 eiland. Ja, die mensen die bij aan de kant
toen bij gaf te rollen, man. En toen kwam het al toe aan en later aan het touw om mijn maag te laten. Toen 2 weken bij de IJsrevis. Ja. Toen ga ik weer zitten. Toen nog een tijd lag. Toen later aan de werken, als ik maar nu zie, toen werken we dit. Toen had ik eerst bij Allnet werk. Dat is waar ik wil inkomen. Ja, bij Allnet werk. Maar we gaan nog eerst daar komen, we gaan niet eerst weer aan inkomen. Boeteki, ik weet ook een boeteki gemakkelijk is, maar boeteki nog een praat daar van de touw. Wat geschiet het. Ja, dat is de meeste maar nu die draden meer gepast, de touwen gebruikt. Die draden meer gemaakt. Ja, kijk, die neten was zo, neten aan die timmertouwen aan. Ja. Aan die neten was timmertouwen aan. Nou, trok je die touwen daar die destijds, die timmers. Yes. Dan maak je maar die net on op toe. En die vis die daar gaat iets aan die. Ja. Daar is die touwen, wat ik van gehad. Maar toen dan we nog 2 vlees gehad, dat ik invoer en in aterpus in mijn wings. Ja. Toen ik in toen zo terug in mijn maag. Zo, hoe druk hij toen nog? Die mij dan, ik nam toen 2 uur of 2 per was of iets. Is een snap? Of Nee, terug, en een rek was, mij toen rek. Oh. Een rek. Ja, ik ken mezelf ook zo bij nieuw. Een rek. Ja. Oké, zo. Toen trok je mee. En dat is nou op je boot. Ja, op je boot. Je boot dat hij nog terug. En dan betekent je zomaar nog andere werk of? Nee, dat deed daarna had ik maar weer zien doen. Want ik moet nog weer met kunst. Ja. Toen ik weer zien doen, van toen later aan toe kreeg. Zodat mijn groter schiet. Maar in van die jaren werk ik me niet. Betekent dat ik niet, zoals je ziet, zo zin voor het toebak. Dat bij al die oren bij mij met de bak, wat ik bestuur aan de oorlog. Ja. Die bij al bij mij, oh ik was zeer bij bereis. Jong, je moet zo'n tijd kan werken. Niet nou, dat is mijn vrouw wordt nou, is de vrouw. Ja. Jong, je moet een tegen bereis. Dat zeg ik niet, ik ga met mijn kinderen werken. Jo. En zo die ouders dat is wat. bij mij alleen het meer betaald. Ja. Toen die voerman naar daar gezet, ik dat ook niet. Wow. Maar Betekent hij was toen, hij man, bij Walmarans, ik was die Walmarans toen, na Walmarans is hij net. Toen kwam bij hem bij Holland, dat was maar, hoe de man die gezegd, dan werk het niet, op is zie. Ja. Toen maak ik toen wel een voerman. Toen kreeg hij maar, maar toen hij nog aan die afgezet. Ai. Maar nou, Maar toen los ik weer het later, want toen los ik maar die spulletjes, want ik kan niet zo werken. Want ik weer bij de hoofdtijd werken. Dan moet het niet, Holland nog, toen lang Holland nog. Nee, toen, ik werkte bij Bjormachine, bij Maarten Tally. Maarten Tally. Ja, toen werk ik weer daar zo, ja. Bij, dus ik weet de naam niet. Niet toewerken, man. Niet Tillendering. Nee, ken ik ze niet. Kijk, daar was ik. Kartonkel en wie nog? Karton. De Holven. Toch gaat ons ja verkrijgen met de Holven. Ja. En toen werk ik met de Holven. Zie maar, Johnny. Laat die net getaper raken. Laat ons toen met die schappen weer komen. Toen trek ons toen net af. Toen tijdelijk ik noem maar hoe net toen hier. Dat was lampjes en daar zo. Dus zeg maar, zo laat je wat bestaat is toe. Ja. Dus zeg je, dank je wel nog toe. Die baas. Yes. Van dat net. Zeg maar, ik is recht. Ja, we moeten net gaan taperen, ik zeg is recht. Maar zeg even bij, zodat dit wat ik scoor, zeg even bij. Johnny, wat is je naam? Zeg ik Johnny. Als ik de rij klaar, dan kom je niet voor ons. Wauw. En toen ik aan gewerkt en ons weet ik daar net iets wat in positie is. Onderling een boeling. We steen die van daar gewerkt, steen die ziegel. Hij daar gewerkt. Voerman geweest. Voerman geweest. Ja. Dat kees ik ook alle toe met ons toen ik net iets zei. Ik ben dan met de boeling aan niet. En dan steen die van die timmers weet het. En dan over 2 maanden nu ook nog. Ik ben niet. Toen later zei ik maar die schappen met mij.
Die foto's daar zo. Dus Ja. ik wou ook een meneer Stelen nog gezien. Niet. Ja, ik die eentje gezien. Niet. Daar is En skill. toen zei ik, gaat dat ja, hoe ga ik met mij? Ja. Nou, een poosje wat ik wil leren, laatste. Ja, een poosje, ja. Hij samen met gaan werken. Dan zie je maanden, zoals die Schapenwijk inkomt, van de Schapenwijk net al, Ja. als die inkomt, dan loop je Morningsteen-siegel, dan loop je bijna kom je naar mij, dan kom je op mijn schoot, dat betekent op je lijf wat. Dan zie je ze met mij, stelen door het alles. Die voorman. Ja, die vingers erbij. Jong, we liggen aan die boeg, jaloers voor jou. Zo denk ik op jou daar zo. En toen, hier jaar dus 7 mei, ben ik een steen. Maar daar doen we niet bedenken wat het met baard. En die bedenkt, verkaan het. Ja, Ik stop niet bij de skate. kan het. Ja, dus hij steen niet meer uit. Ik weet nog niet van, hoe het zit dat met zo'n manier. Maar hij ligt nu, hij kan niet dit semi, want die andere, zijn maten was één mate geweest. Alle neten waren er één soort mate geweest. Ik doe die net, als ik met die aantal kerken wat ik moet opzetten, dat het 3 soort verschillende kerken. We beginnen bij een getal kerken, en ik weet niet hoe ik 2 ton lood ging voor mij. Dan moet ik net de water in werken dan. Oké, Boeteki het nou voor ons gepraat, samen met ons gepraat oor Olne. Nee. En als daar nou een reden is, hoekom ik wat daar hier is, hoekom ik het nou al voor 2020 het ons Heel oor wat. die 17 interviews gedaan. Oh, 2021 het is maar nog net 1 en dan Boeteki is die tweede persoon. hoe maar. Nee, want ik het mijn programma zo uit. Oh, Ik het mijn programma zo uit. Als ik gesjaal samen die groot mannen, want ik het, als baie mannen wat meer proud zo kom, ik kan jou story vertellen, maar om Boeteki ons het nou gepraat oor mijn opa, wat die mee daar is vandaag. En ik het die gehad, soos ek wou, wat het geheer dat hy sy story ook vertel. Oh, En dat en dus toe wat ik besluit, maar om Hannes is achter ons. oh. En om Hannes het alle jaren zo gesels oor die vibe moest doen. Ja, Tel ja. even van my en sê vir my, nee, ga so maar alleen uit jong. Oh, dan dan maar gaan alleen. vang je. Ek kan met hierdie klein mannetjies. Soos hy moes maar paraat. Paraat. Moet hy nou maar sê, nee, maar ek gaan maar nie daai noem nou nie. Oh, Op video wat op Boeteki noem. Want om Hannes gesê het, wat Boeteki 'n grap gemaak het, die man moet my om Boeteki nou Hannes ken moes nou maar mekaar. Ja, wat een lekker toegewees is toch altijd. Ja, Wat maar elkaar leer kennen. yes. En toe het ek besluit dat ek gaan saam met 'n blikkie gesels. Look at them. Ja, maar eers gaan ek gesels saam met 'n Boeteki. En as baie soos ek sê, daar's baie manne wat my approach en sê, kom man, ek het 'n storie, ek het daai deur gemaak op musiek, ek het daai deur gemaak. Maar dan is dit die manne wat nog onder 50, 60 is. Oh, Ek is doenig met die manne wat wat is daar? afgetree is. Oh, Maar ek beweeg daai kant toe. oh, Maar daar's 'n rede hoekom ek dit doen, want ek het hierdie ding, ons gaan nie toelaat dat die stories verlore gaan. oh, die is er niet. Die history kan nie verlore gaan nie. Oh, Ek sê altyd, ek kry nie betaling vir die program nie. Ek kry nie enigsins enige iets vir al die moeite Ja. nie, maar ek ag dit nie moeite nie. ja. Want vir my is dit Ja, iemand die daar kan op boeken inkomen, kan als jouw aan te kleden, dat is weer leer. ja, Vooral wie die daar. wie's daai? Ja. Ja, so maar om terug te kom om dat jy die rede hoekom ek in die bed lê en dan dink ek maak hy nota op jou phone. Daai persoon. Oh, Want die vissermanne ja. Maar ek het al die tyd gehoor van 'n boetjie wat by Olnet werk. oh. Daar's nog se net, daar's nog gehoor van PJ, Wolmarans. Is dat niet? Ons het gehoor van Katonkel, ons het gehoor van Dolphin, ons het gehoor van maar ek is hier vir Olnet. Gewoon niet. Nou, ek het maar gehoor, ek weet nie, ek het nog 'n korreksie dat boetjie was 'n tydjie by Olnet.
Ja, hele paar jaar. Hele paar jaar. Ja. Toen Ik we heb nog samen met die andere meneer Barends gewerkt, toen is een boerderij nog steeds daar. Oh. Bij Olney. So, as een boerderij kan... Kami ko mga lahat man. Ja, Ik heb een beetje mga touwbees gemaakt. yes. Dat is al. So hoe doen boerderij nou eindelijk begin bij Olney? Olney is net om voor die kijkers te remind, ons maar Kijk, baie als ik mense maar wat een kyk. paar al die derkers zoek, simmers zoek. Zoek ik maar ook ja, sim. Ja, Maar dan zie ik al die daasfoutjes of goeders. Dat zeg ik dan voor die voorman of smut. Dat is een boerenvis. ja. Dan zeg ik maar, hier dan nou een fout. Dat is mij vragen mij, Johnny, hoe kan jij zien? Ik zeg maar, kijk nou die optelling zo. Kijk, die simmen. En dan kijk tel die oosten, moet afvertellen. Dan kunnen we even zien aan die hang van die net ook. Right, die is te pap of daar is te stijf zo. Ja, Kan je ja. opmerken moet dan dat je net zo. Dat is zo denk zo. Halve berg. Oké, dat is nou terwijl je net lee. Ja, jongens, ja, dat is uitgesneden met die nog een sim raak. Ja, Dan moet je maar die kurken, je wordt er weer oorsim, maar je moet, want die touwen raak moet ook zwak bij je, wat die niet doen. Want die met sim, die touwen. yes. De meeste mensen zeggen dat touwen raak die. Dan moet je elke keer, als er een paar jaar, als 5 jaar of zo, dan moet je hem oorsim. Dan moet je hem oorsum. Dat is wat oors gedoen het, ja, Sam Gami. Ja. Dat ek toen al geleerd om te sim en om te splice en om te... Ja. Alles die dingen. Maar voor ons nog verder gaan, wil ik nog niet gezegd dat voor die kijkers gereminded dat Olnet was een company. Ja, ik was Is een goed een company. company Ja. in En Sint hij is Helena nog bij. altijd, de kaap, nog altijd de company. Oh, hij is nog altijd in die Kapen, nog steeds active. Ons is nou in 2021. 2017, toen heb ik nog bij hulle gewerkt. Bij Olnet, contract. Daar heb ik zat daarna agencies. Toen maak ik me een ongeluk, toen maak ik die eruit, toen niet. Wow, Je oorlog maken we zo toe. makkelijk toe 2017, 2017. 2017. Maar toen werk ik al tussentijd op bij eer toe. Ja. Oké, soms ik het nou eindelijk vergeten om soms zo die reminder voor die kijkers van de boerderij. Als mensen uit Amerika dat mij contact en sê, kom zit in die subtitles om. Dat ons net kan luister wat daar gesê word. Want ik sê ons nou in die comments en ik sê in die description dat ons is nou in Sint Helena, ons in Suid-Afrika. Ons in die Weskaap, ons in Sint Helena by aan die Weskus region. Waar ons so Olnet is in die Weskus van Suid-Afrika En dat was dit ook. by Sint Helena by. En dan Norsenet is in Vredenburg, Vredenburg, ja. waar Ombudeki ook Ook al gewerkt het. werk het, ja. Maar Ombudeki het toen nou gezien daar zo, dat daar was fouten en zo het Ombudeki geleerd. En leren en ja. En toen hoe Ombudeki nou oor die jaren nou beginnen aanbeweer en opgeklim in die ranke, dat ik maar zo sê. Nu daar toen daarbij. Dat was net gewerkt. Ja. Op laatste. Oh, toen Ombudeki nou geskeef toen nog. Ja, toen ik dus. Hoe lang is Ombudeki bij? Weer ander gebied daar, boe. Oh. Weer een ander gebied. Hoeveel jaar is Ombudeki toen nou bij Olnet? Jongen, het kan makkelijk voor 10 jaar daar houden. Wow. Meer als 10 jaar ook. Bij oor die 15. Ja, en toen deze niet 20 jaar, maar ik moet nu naar het trollen toe maken. Dan ga ik nog meer daar zo. Bij Norsenet. Ja, werk ik maar daar zo jaar van hulle. Maar ik versta bij Norsenet maken ook niet. Ja, dat begin om dit, ja. Hulle Eie materiaal. eie materiaal. Ja. Dat het gebeur bij Olnet. Ik was nog nooit Gewoon bij net Olnet. in die kaapit ook komen, dat er die machine wie zo oorlog. Oh. Dan gaan we in die kaapit. En dan was hulle net die zo. So het ons fabrieken soos Sequoia, West Point, Oceana of dit was het Sint Helena by fishing. Het ons gebruik gemaak van Olnet. En dan moest er al net en net gebruiken. En dan stond ik bij het moest weer, dus er was net net Ja. materiaal gebruikt. Maar al net die hele Weskus omtrent raad. Ja. Maar hij stond ik bij zijn net, en we nog motorskeder en die staatskeder. Dan zie je dat was een klein beetje sterker, maar al net wat luchtig. Hij zag gewoon die water. Dan Wow. moet je hem nooit naar voren, maar stond ik bij zijn een beetje zwaarder wordt. Dat hij kan Dat je kan zak.
Ja. Want anders lê jy nog bo te Ja, by. ik stak je gauw af. Voor ik dan maar zo. Helemaal stevig trekken. Dan zo kan je nog maar niet. Het is alleen nodig nog helemaal af is. Ja. Dat betekent daar we dan maar doen. Voordagen zit in de nodig een beetje later na. Net begin het skip. Daar is het een beetje zwaar dat ik gauw afgaan. Ja. Maar sal 'n boetjie sê om boetjie ek het nou hele wat goedjies gehoor soos 'n boetjie nou tussenin praat dat. Toe boetjie wel sê daar soveel en soveel en soveel. Toe sien we ja maar hier's iets aangaande hierdie man. Ja. En weer by Norse net. Hy was op die Jensen die eerste geval. Ja. Wat ek genoem het en by Norse net was dit weer die man wat daar was. Boetjie die lang man. Hoe het Skapperwijk. Skapperwijk. Hy het ook boetjie 'n kap op die skouer en gesê en dis indirek gesê hier's iets aangaande hierdie man. Ja. Die supervisor of die over daar De charter. die chargers ken maar hierdie man. Kind bitter. Maar nou sal 'n boetjie sê 'n boetjie het dit geniet aan die tyd want Ja. boetjie het voor die interview vir my gesê boetjie is meer 'n wiskunde man. Was As ja. meer as 'n leesman. Dat een leesman, ja. Ja. Ze zit er altijd in. Sy dogter sê is ja. Altijd op. Altijd op. Nog steeds op wiskunde Ja. en die massa en die Ja, Man, die man, denken hoe bij denk dat je- natuurlijk. Die 62 ook. Dat de geld geteen zit. Toen kan ik maar, eerste maand, kan ik maar die bezigheid die centimeters en daar goed het werk ook doen. wow. 19 hoeveel is dit? Die 62. Toe het wat verander? Die rente nog goed is veranderd. Dat was eerst pond. Dat moet eerst boven toen. Chile, wat hoor ik nou vandaan? Ik kan zeggen bij elke interview wat ik, elke Ja. onderhoud wat ik voel, hoor ik iets niet. Ja, Ik niet net, ik heb gehoord met oma goed iets gepraat met zielings en dat ja, die lang te boven, ja. pennies, maar aan Sylvie, Ja. wat ons noemt Nanny, is mijn Pietma. Oeh, die wat daar ook kan blijven. Ja, ook aan Pitsi. Daar Ja, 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 langs ja. aan Veen. Ja, Nou, zij is mijn Pietma. oké. Zodat Goyala. Ja. Goeie alles. Yes. Ja. Oeh, wat daar de koop nog Ik blijft. nog niet koop blij nou. Oh. Ik heb die voorheen gehad. Om zo voor de tijdje van schoolvakanties moest nog als ik bij mijn nata gaan werken. En dan heb ik die voorheen gehad om te zien hoe mijn Pietma ook een actie is op je nek. Oh. Oh. En hoe zij ook. Dat is heel makkelijk. Lijkt je nou makkelijker werk. Moet ik. Nee, niet makkelijk niet. Je moet je stoerheid maar. Ja. Want je moet aan die einde van die dag als hij blok aangezet wordt of wat noemen we dat om hem weer op te trekken. Ja, terug Dan moet hij Meneer Dan moet hij recht vallen en hij moet recht wezen. Hij moet niet scheef te rekenen. Hier terug, ja. Ja, Maar meestal kan misschien dat onderlijn een beetje langer, maar kijk, betekent dat als ik vis in die net is, dan krijg die boelijn los. Met name dat je hele klomp vis is. Dan moet je die onderlijn zo klein beetje langer maken als die boelijn. ja, Hoe als die dat is glij, dan krijg je die onderlijn weer in. yes. Zo is het. Oké, moet ik. Want dan kom ik nou daar sê, praat daar van die Pietma is. Ik weet van een hele paar tea ladies, het ik hier geschreven. Wat een tea ladies kan een boetekje voor ons van vertellen, wat ook nog zo begint het. Want ik was dan, zij was een tea lady geweest, wat tea gemaakt het op die netten en zo, maar dat was nog Toen nog ik nog andere. weer aan werk, toen ik bij Walmart aan te werken. Ja. Zo was daar ook vrouwmensen, want ik weet niet, was een man getuigenisprogramma gaan ook later zo beweer dat ons ook voor vrouwmensen geleendheid geeft om te vertellen hoe was die vis gewerkt geweest. Hoe ben je bij Brugge? Ja, hoe Als was... kinders zijn, weet je, ons meisjeskinders, van 14 jaar oud af van school, na de school, 14 jaar oud naar die laatste jaar. Ja. Dan gaan die mensen bij die fabrieken vertellen nog van 14 jaar oud af. Hoe die Wauw. mensen op die fabrieken werken. 14 jaar oud. Ja, dat is zo nou niet. Want daar toch, wat gaan die kinders bij de ijs maken? Dat is ja. We zijn mijn liever, die helpen ons, die helpen ons. Ja. Eerst daar zei de ouders niet, ja, je mag gaan studeren, je mag gaan studeren, maar Ja, maar eindelijk... dan eindelijk in ieder Uiteindelijk, weet je hoe dat ik zeg altijd, ik heb gaan studeren.
En ik was voor 4 jaar weg. Ik ben teruggekomen. Maar verseker is het nie beskoring nie. Wow. As dit nie, ek sal nie sê, jy kan jou kind druk. Hy moet gaan, sy moet gaan, hy moet gaan. Maar as, sien, Mbudayki, waar het gesê, Mbudayki die nette besigheid geniet. Dit was net, en ek gaan glad nie hierdie gedeelte kat nie. Dit was net, dat ons mense is ingeloop. Ja. Ons mense het sien nie vandag. Ek wil nie nou Maar in voor hulle diepte gewerk gaan. het, Sien nie ja. vandag waar ek het gepraat saam met Beres, gepraat saam om Johnny K, saam met Willempie. Ek het gepraat saam met Wally in Paternoster. Ek het saam met heel wat manne, ek het saam met groot manne gesels wat stories van hulle paans vertel het in Saldanha. Wat getuig dat die mense het gewerk vir klomp gelde. Wat ek bedoel die vis wat inkom. Ja. En die quotas wat die crewmanne gekry het. Ja. As ek praat nou 'n korreksie, ek sê nou crewmanne. Is dit so Ja. moet ek wat die vissermanne gekry het? Ja, wie aan tafel was. Ja. En dan het hulle dit nie gesien nie. Dit is So- nog wel niet. So wat ek eintlik daardeur wil sê is, moet hy het gesê hy het dit geniet. So was dit sy deel wat hy moes doen in die Weskus? Wie is dat? Nee, ek bedoel nou, is nou eintlik 'n retoriese vraag wat ek nou vra, en om te sê, was dit Mbudayki se deel wat Mbudayki moes doen in die Weskus om nog baie jong manne te kan in daai, Ja. soos Mbudayki sê, ek het vir Gami touwys gemaak, Ja, toe wees hem ook. om in daai ding in te gaan. As daar sekere ouensie gelei was in daai tyd, so die skill verloor gaan. Verloren, ja, hulle verloren. So daar is sekere dinge, vir sekere mense uitgesit. Ja. Ons kan dalk sê, maak bijvoorbeeld die woord van die Here, maak die melding dat daar roeping is, soos iemand wat 'n net moet regmaak, maar daar was vissermanne. Ja, dat Daar was was het die maar man, daar was manne wat geleer het, Jesus het geleer, Jesus het genees, Jesus het dit gedoen. het mense En ook dat is sekere geleer manne. ook, ja. Hy was 'n carpenter, hy was 'n so nie almal is beskore om weg te gaan nie. En ek het 'n probleem met die ding, met die sê ding wat sê, wat kom haal jy in die Weskus? Hoekom wil jy in die Weskus bly? Hier's net visfabrieke. Hoe moet jy as ons vandag so kyk? As ons soos ons nou in die week sit, het mense nou aandele gelde gekry. Ja. En as daar companies wat dit gebied het in die Kaap, soos mense sê, sy moet Kaap toe gaan. Sy moet, wat moet hulle altyd in die Kaap gaan Maar doen? voor, het was nou onlang, dat is toch niet bij Giet. Voor Ja. mensen gewerkt van jouw tijd af. Nog Wat is- ingaan, ingeloop. Hulle het niks gekregen, hulle het aftreden hulle niks gekregen niet. Ja, Wie zei meteen bij hulle niet eens danken, of wat dank die niet. wauw. Zo die mensen dan, David, Kolenbein was een fabriek, het krieverwerken. Toen hij mensen dagen na krieverwerk daar zo. Wauw. Oh, in de Kino zou wat heen, dat kan ik wel niet oordelen. Hij doet daar gewerkt, maar toen had hij aftreden de 3 miljoen rand. Die voor mij bijzonder. Die mensen die er zoveel lekker gekregen. In mijn jaar net de bonus. Hij is nog echt maar Net de bonus. Ja, Daar die mensen super uitgewerkt. niks gekregen. Mensen af, het betekent bij van die mensen overleden al. Niks gekregen. niks gekregen. Hier staan bladen, dan kom je skate in, dan moet die mensen recht zo te gaan werken. Ja, ja. En hij was groot. En dat is goed staatsgeden ook op die Dat tijd. is hier geweest. Mensen die maar blij dat ze gaan werken, want die kunnen met kost krijgen. Ja. Die mag gaan weer iets geven en die niet werken. Niemand gaat jou iets geven als hij niet werkt. Ja. Powerful statement om Ja. te in. En dit is wat ons jong mense ook moet hoor. Arbeid. Ja. Baie jong mense kyk soms die Nee, was dat er maar kan je nog maar altijd, hulle kan werken, maar hulle wil niet werken. ja, Maar van al onze mensen, jongspannen. ja, Hulle kan werken. Kijk, er staan die zwarte in die pad, ik wil nog niet oordelen. Staan die in die pad, ik zoek hulle werk. ja, Dus daarom dat die mensen ook van bij die fabrieken ook. Om ons mensen die willen werken, dat is eigenlijk voor jou, hij is gewoon een fabriek.
so, kan steel. Wat nie nodig is. Wat nie nodig is. En ek dink op daardie noot sal sê om Boetjie nou eintlik ook vir jong mense daar buite wat ons altyd ook wil inbring in elke interview, dink ek bring ons dit maar in. Dat wat is daar wat Boetjie vir die jong mense wil sê. Maar ek dink met daai statement jy moet weer Om te lewe. om te lewe En om te eet. en om te eet. Ja. Is dit nou op hoe ook 'n manier jy moet uitgaan en jy moet uitkyk vir jou. Ja. Maar Die dan rand- was baie werk gewees. Ja. Gewoon mense nou, daai tyd dat mense nooit by die huis sit nie. As 'n snoepvangtyd dan vang hulle snoek, as 'n kriepvangtyd dan vang hulle kriep, troll. Ja. Maar die van die jongspan het binne in skool gegaan. Klaar hulle werk hulle. Yes. Hulle is ook 14 of 15 maar gaan werk hulle. Nee, ek is dankbaar vir hierdie geleentheid wat ek het om ook dit te kan aanhoor, Boetjie. Ek is ook nog baie jong. En ek het ook nog 'n lewe voor my. Ja, Maar Boetjie, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons vandag gehad het om saam met Boetjie te kan gesels. Is dat dalk iets wat Boetjie nog wil deel dalk oor die nette, oor die see lewe, oor enige kwotastelsel, oor net so kortliks. ja, maar wat gaan ek nou kry ons ook nou die kwota ons wat baie dit nou. Ja. Hoe gaan ons die kwota uit daai man aan? Ek kry mense sukkel al lank al die kwota. Hoe kom op iets te maandeliks toelaag te kry? En die rede aanspreek om Ons het dan aansoek gedoen na daai tyd af. gedoen. Daai tyd eers voor dinges. Daarna het fisik het ons al aansoek gedoen. 10 man met die was gewees het. Ja. 6000 rand betaal. Onsuksesvol. Ek Ja, verstaan dit dit hier word gaan geld, dit die betaal en as dit onsuksesvol ons Ja. sal dit sien. Nou En waarom daar, betaal man. die dan? Want die moet op Kaap toe gaan om daar te betoebel lewe. En as jy sien as daar 'n man wat nog nooit 'n see gesien het. Ja, maar dat is skatering van quotas. Ja. Ek wil dit weer sê. As jy weer sien dat daar 'n man in die stoel wat nog nooit 'n see gesien het, ja, dan as daai man kwotas Maar die mense wat aansoek kon doen, wat vissermanne gewees het niks. net niks. En kilo die mense 100 kilo kriefies. Daai vang hulle net in 2 weke de tyd op en dan die mense alweer niks. Ja. Nee, maar baie Maar dit dankie. sekere mense wat ook gekry het want een familie ging weer met 'n ander familie. So gaan dit maar. Die mense wat dit nodig het gekry nie. Hier het ons ook klaar, ek en ook Fiek ook daar gegaan. Trollers nie. Ek sê maar kom, dit moet trollers. As vissermanne, jy is ook al vissermanne. Ja. Sê dit ons maar omdraai want as jy vir trollers. Ek sê ons troll nie meer onder lange bereid. Ja. So afgunstig as die mense om mekaar, die sal nergens kan inkom. Hulle bang kry ons weer kry hulle nie. Ja. Maar dit is nie reg as een Dis hier. steek na mekaar in die rug ook nog. Yes. Ja, Maar baie dankie vir die geleentheid. ja, dan kan jy baie dan kan jy maar loop. Okay. Jy moet nou nie van te moet ons al opsit. Nee, ons gaan nou hierdie video lekker edit. Ek heerlik hier kyk, iemand anders kyk dit ook deur saam Ja. met my Ja, nee, en dan toe weet jy dan 4. Ek dink toe my eie toe maar net bietjie begin opmos. en nou hier kom die stories nou. Hier kom die stories nou uit. Ja, 2004 en dan moet ek begin ja ek daar. gaan nou hierdie stukkie net weer daai kant toe skep. By al net begin 'n kontrak. Oh. Nou maak ek my kwotasie, hoe meisies, hoe maandbesit so. Nou sit ek met die bedrag geld ook aan by. Betaal al net die geld. Ja. En dan charge al net weer vir company sit. So dit- Oh. So dit gewees. en sê van die aasnetjie wat ons in 3000 het gemaak. Ja, vir South-Seas. Vir Southern Seas net Ja. gemaak. 'n Aas net gemaak. Aasnetjie gemaak, ja. Jy wil, dat is dat nou ook. Af, nie mispa nie, die kleintjie wat gesing het man. Oh, nee, maar Nie klein was hy.
Mercury, ja. Toen werk ik was bij op PE. Ja. Als ik in 3000 tik. Aas net gemaakt. In 3000 tik. In 3000 tik. Dit wil gedoen wees. Ja, toen was hij in die Weeslanden moest Dat je ook. weet dan. Wauw. Maar hoe moet jy het voor ons nou begin praat het saam met my gepraat oor iets as boot wat gesink het. Oh, daai tyd wat ons dan by City Boy getrol het in 'n boot. Die oude skere wat ons oud man. Nou die planke raak verrot. Nou, as jy nie daar goed as kyk jy toe laat. Toe die vis natuurlijk by hou vol vis. Kom ons maar. Dit so 'n noorde kindjie. Die loop iemand City Boy te skere nou voor uit my. Zie je het 'n bietjie te kalmeer. Ja, ja. Toe wat ons by oud by kom, dis 'n doodstilte. Toe gaan die skep af. Dan gaan ek aan die manne toe kom. Ek het toe nog op die hy lyf raas het hulle eers gekry het. Ja, ja. Hy so goed toe. Amper soos alles fiets toe. Is daai oranje? Ja, hy groot is. Ja. En sê vir hom, maar kan nie swem. Jy kan ook nie swem met die. Nou, Nou. nog nie. Nou ek weet ook van ek het gepraat saam met manne. En die ding ja, ek het eintlik vergeet om dit neer te pen. Want dan vra kan hoe moet ek swem? Jy kan nie swem nie. Een van die manne is nou oor die hele kon toe gaan aan kou gebly het my so daar onder plekke. Ons het toe saam maar met boet begin weer moet hy skiet. Toe die bakkie op die skiet, maar toe klim die ander ouens op die bakkie en skiet toe die toue los. Maar die skiet se boet ek dan vol water aan. Ja. En toe dan ek maar sê maar die een drywer, jong hang die hierdie kant op waar jy. Toe dompie te wag. Ek doe van toe dompie ook nog die kant toe. Sê so die ek gaan nie te weer gaan hy doen naar die bakkie toe die klim in die bakkie. En die ander een toe klim ek dink ek maar ek gaan maar nou bo op die ding sit. Ja. En die ding drywer toe strand toe. Die water was nou lekker kalm maar die water briekie water met die diere daar by ook by. Nou toe gaan ek maar sit ek maar op en kyk rond. Toe hoor ek nou dat een man het nie net maar lekker hy op as die kirk. Ja. Was die daar, toe gaan hulle eers vir hom. Ek sê maar eers maar vir hom loop hy daar. Toe kom hulle aan my. Moet ek kan hom swem? Ek kan nie. Gaan maar eens vir hom. Ja. Ek kan hom swem. Ek kan hom swem, ek kan dit nie doen nie. Maar die Here want dan die mense. Amen. Ja. En die man kan weer red. Ja. Net hy wat jou kan red. Jo. Nee, dankie vir daai is eintlik aan die Irene het ook gesê soos daar is goedjies wat ons gaan afneem. Ek weet nie of daar nog soos hierdie boot ja, in die muur. ja. O ja, Jesus. Die daar doen nog net wat ons nou werk het. Ja, daai van die nette ook afneem ja. Nee, maar baie dankie Ek het afval Boetjie. hier. Asseblief, ons gaan net nou 'n paar foto's vat van dit en dan gaan ons ook sommer wys. En dan ja, maar baie dankie dat julle weer ingeskakel het by die Visserman getuienis. Daai is nou wat die weeskoeie gewerk het, né? Boetjie het nou saam met ons lekker gesels hierso. Oor sy storie. Ja, so. Maar daai skip van al die skippe wat ek by gewerk het, so lief vir ons. Ja. Ek dink die stories kom nou eers uit. Soos ons nou begin kla, maar Boetjie het nou gesê hy wil nou huis toe gaan. Koffie maak of ietsie? So ja, nee, dit sal lekker wees ja. Dankie. 3 seker so. Nee, Ja. dat is toch bijzonder net. Net. So baie dankie om Boetjie. Ek dink Boetjie wil nou eers gesels. Wie moet jy wil gesê? Dit doen nie skieraag. Ek kan net bly dat ek kom en dan iets kan bedenk. Ja, nee, Ook kinders, Boetjie het eintlik baie verduidelik nou. ons kinders, weet mos nie, wat alles aan die groen wees kon. Dat bouw ik misschien ook wel nog wat. Ja, Dat bouw ik misschien ook wel nog wat. wie? Ja. Ik weet niet meer op je ziekenhuis kom ik. Dat bouw ik wel nog wat. Dat hij maar gaat kijken.
die Westland is so beweeg. So 'n boetjie was in die Wesland nou. Ja. Ja, ik wil even wat doen. Allemaal mens. Ik heb een lager. Yun. Appeldoorn. Appeldoorn.